Biz millet olan soñ, ana Vetanıñızda yaşayan soñ, ne olmaq kerek? O olmaq kerek, bu olmaq kerek. Ya ne içün o şeyleri biz yapmayıq? Ne içün tırışmayıq? A biz endi kiten soñ yaşlara bir şey kerekmey. Yaşlar endi bugün var, yarın yoq. A onı mına bugün bizim kibi adamlar, ana bizim yaştaki adamlar tırışıp halqımıza, milletimize bir şey yaptırmaq kerek. Vaqıt kitey. Men bugün varım, yarın yoq. Men söylegen şeyleri yarın sen söylemezsiñ, a o da söylemez. Onıñ içün söylemek kerek, añlatmaq kerek, tırışmaq kerek, Vatanımızı sevmek kerek, Vatanımız millet olan soñ, milletimizi ana Vetanımıza bağlayıp, tırışıp, netip yaşamaq kerek. A başqa ne yaşa? Quru aşamaq içün kerekmi öyle yaşa? Öyle yaşayış gerekmi kimseye?